Ano yung paray? Talo ko to yung paray. Bigbigatin na paray. Pare. Naibos di ka sulmin paray. Paluto lang ko pare. Naibos paray. Pare. The customer ka oh. Ano siya paray? Pare. Paray. Good morning pare. Good morning paray. Naglamihis panawin pare. Amo na paray. Naglamihis. Naglamis nga talaga paray. Naka-sweater na, naka-joggers na pa. Po. Sabi bimpok. May tagar paray. Wait pare. Adula akong pare ha. Ay, wala paray. Ito, ano paray? Ano alayin paray? Adating ko pare. Tay, Adating itlog yo pare. itlog. Wait pare. Handa paray. Yung pasensya kang pare ata, ilistan pa lang pare. Ha? Wait pare, ilistan pa lang. Ilistak pa lang? Wait pare. Ay, binbin naman o. Utang. Sige na pare. Ano dyan alayin paray? Itlog pare. Itlog. Win pare, itlog. Kin. Saka kaduam tikwan, mantika pare. Mantika paray? Win pare, mantika. Ito ni paray. Itlog, kin, mantika di paray. Sige pare. Dua, talong pare, talong. Paray? Talong. Wala, sakto lang ata dua paray. Ay, dua lang pare. Win, sige paray. Ilistak pa lang ata paray. Ilistan pare pala. Sige paray. Ilistan pare pare. Sige paray, sige. Guwapo kami pare. Thank you paray. Sige pare, sige. Sige paray. Ni, paray. Ano pare? Tanda ko ni paray. Ano yung paray? Paray. Pansya ka na pare. Pena siya paray. Naibusang gabi-gabing gasol pare. Nagrigamit Ha? luto no, uring pare. Ay kasi paray. Uy pare, mabali nagpaluto pare. Ha? Nagpaluto. Nagpaluto ka paray? Ay, uy paray, ano siya iluto paray? Ate ni pare. Pakiluto malahin natin pare. Ha? Pakiluto malahin. Ay, ate paray. Uy pare. Nagkuskul mo talaga rupa na. Sige paray. Pare. Paray. Ito ang nukati ko na, bitchin kin sibuyas. Namimas nukati Ha? pare. Uy. Bitchin kin sibuyas. Pare, bitchin sibuyas. Ay, say. Uy pare. Sige paray. Sige, right letter pare. Ni. Sino mga tao ate ay? Ni. Pare. Paray. Anda pa kasi pare. Adda paray. Pumali na nahin mo jilistan pare. Inahin ka 50 di may sa kilo paray. Uy pare. Inahin mo jilistan. May sakila lang pare. May sa kilo lang paray. Pare. Tapos ka pare ah. Ano siya paray? Mabaling pakilutom. Ha? Pakilutom naman pare. Iluto ti paray. Pakilutom naman pare. Punay met, may bus. Uy, may sakila lang pare ah. May sa kilo lang. Uy pare, pasensya ka no. Naibusang gabi. Tunubi ka ta makabulod at makautangak ng tanay bayan. Ay, sige paray. Sige pare. Punay met ati, timan na ipaluto ati kaldero. Ni. Oh, ni, sigaw ni paray. Paray. Pare, dati prosen niya manok yun pare. Ay, adda paray. Mabaling pasuyo ulit pare. Ano si paray? Mabaling ipaluto ulit pare. Ha? Kumanay siguro adi mantika tataya pare. May 1 kilo lang ng manok pare. Ay, na si paglutong paray. Ate ni pare, may 1 kilo lang ng manok. Silyasin mo yata paray. Uy pare, may 1 kilo. Pare. May ngamin nuglang lang. Wait, bit lang nga paray ha, bit lang. Yang. Sige pare, sige. Bit lang. Ayaw, di ba? Ay, paray. Talo ko to yung paray. Bigbigatin na paray. Pare, Naibos di ka sulmin paray. paluto lang ko pare. Naibos paray. Pare. Talo ko tiyan. Baka. Wait, pare. Wait, pare. Wait. Haring. Wait, pare, haring.